A bella mia, che c'è? Amore, ho letto il messaggio, vedi che io stasera esco con le mie amiche E ma che c'è questa novità? Amore, l'8 marzo, la festa delle donne Ah, giusto, la festa delle donne Ah boh, ah, stasera passo tutto il mio lavoro Va bene, voglio dire l'automia, ci vediamo dopo A dopo, ciao, ciao Il lontrone, porto un nuovo fioraio Va benissimo A bellezza Ciao, ciao bello Che vi serve? Non bello mazzi e mimosi Da c'è bello mio E quanto mi costa chissà? 30 euro Quanto? 30 euro Hai vuoi due arne d'arange? Non c'è che rappena la calazzata No, no, grazie, te la puoi tenerti A gola, penso che ero che penso io Esattamente Chi è tu e pazza mia? Chi è tu qua? Fu portato da te voi E che stai? E che stai? Sono per un amico Auguri, bella mia Grazie, amore mio Prego, mi raccomando, stasera fa la brava Ciao Tranquillo, amore, ciao Ciao Che c'è? Ma come sei battuto? Uff, amore, sempre che stressi Solo per stasera, dai Sei pronto così vacante? Minchia che stress che si Ma così si è buona Che sembra una scuola di clausura Sì, così si è buona Mi raccomando stasera Ciao Non ti preoccupare Ciao A bella mia Mi stavo parlando No, perché non mi portavo Un ragazzo E chi non ci lavavo E chi ne è cambiata Mi portastevi Con chi stai buono Pall'anno prossimo E aspettate che vi Improfumo Poro Etergo